Prezidente Repúblika José Ramos Horta apresia no admira tebes ba servisu komponente navál Timor-Leste. Segunda-feira, loron 15 fulan Maiu, tinan 2023, Prezidente Repúblika José Ramos Horta partisipa iha serimónia inaugurasaun Sentru Operasaun Marítima iha Baze Navál Hera. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, serimónia inaugurasaun ne'e importante tebes, dispensável para reforsa vijilánsia marítima. Aleinde ne'e, Xefe Estadu mós kontente no admira tebes ho ezisténsia komponente navál ne'ebé harii iha tinan 2000, no to'o agora Timor-Leste iha ona elementu mariña hamutuk na'in 800 resin ne'ebé ho espesialidade oioin. Prezensa ne'e, konvite husi Estadu-Maiór Forsas para inaugurasaun sentru ida-ne'e, ne'ebé importante tebes, indispensável para reforsa ita-nia vijilánsia marítima, ita-nia seguransa marítima. I ha'u haree kontente, admira, desde ha'u iha anu 2000, kuandu ita-nia parseiru balun la fiar, la konkorda ke Timor-Leste atu harii fali komponente navál to'o ohin, iha ona ita-nia elementus militár, mariña, 800 resin tan, ho espesialidade oioin, ho formasaun tékniku superiór, i ho portu hanesan ne'e, fatin ne'e, sei halo tan, hanesan ita-boot sira haree, portu foun ida ba komponente navál. I ne'e sei aumenta ita-nia fiskalizasaun marítima, aérea. Nune'e Prezidente Repúblika hato'o parabéns ba lideransa sira no komandu FALINTIL ne'ebé lidera ona durante tinan 9 nia laran, no husu mós ba governu atu tau matan didi'ak ba fatór manutensaun. Tanba tuir Xefe Estadu, la iha instituisaun ida ke bele funsiona di'ak se la iha manutensaun ne'ebé di'ak. Reportajen Selfia Nakai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.